Joe si tikus desa berlari di ladang dengan senyum bahagia. Joe si tikus desa merasakan kebahagiaan dalam hal-hal sederhana. Dia menikmati waktu bermain di alam, mengeksplorasi hutan, dan bermain dengan teman-temannya. Joe memetik bunga di taman dengan ekspresi gembira. Dia juga menikmati waktu berkebun, memetik bunga, dan menanam sayuran. Joe berbagi makanan dengan teman-temannya dengan ekspresi bahagia. Joe duduk di atas bukit, menatap matahari terbenam. Kebahagiaan Joe datang dari dalam hatinya. Dia merasa bahagia karena dapat menikmati hidup bersama teman-temannya dan di alam yang indah. Jangan lupa like dan subscribe untuk lebih banyak konten inspiratif. Kami akan terus membuat video yang menyentuh hati dan mendidik untuk kamu.